sad, triste, sad, triste, sad, triste, sad, triste, sad, triste, happy, feliz, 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 clean, limpio, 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 dirty, sucio, dirty, sucio, dirty, sucio, dirty, sucio. Right now I'm going to explain you the homework. Ahorita vamos a explicarles la tarea correspondiente a esta semana. Name, nombre y apellido. Project 5, week 1. Proyecto 5, semana 1. Student's name, nombre y apellido. Task 1. With the help of your mom or dad, look at the pictures. Cut the faces below and paste them on the corresponding adjective. Color the pictures. Tarea 1. Con la ayuda de mamá o papá vamos a mirar los dibujos que aquí tenemos. Una carita triste y una carita feliz. Y vamos a recortar y pegar donde corresponde. Aquí tenemos el vocabulario happy, feliz, sad, triste, dirty, sucio, clean, limpio. Vamos a recortar estos rostros y pegar donde corresponde. Por ejemplo, aquí dice happy, happy, feliz. Entonces recorto y pego happy, happy. Acá dice sad, sad, triste. Recorto y pego el rostro triste, sad, ¿ya? Eso debo hacer aquí en la tarea 1. En la tarea 2, task 2. With the help of your mom or dad, look at the pictures, read and color the pictures. Con la ayuda de mamá o papá vamos a mirar los dibujos, leer y pintar. Por ejemplo, aquí dice happy, happy, feliz. Entonces lo pinto, solo debo leer sad, sad, triste. Y lo voy a pintar. Eso nos dice la tarea 2. Leer y pintar. Task 3. With the help of your mom or dad, look at the pictures. Cut the glasses below and paste them on the corresponding adjective. Color the pictures. Tarea 3. Con la ayuda de mamá o papá, vamos a mirar los dibujos, vamos a recortar los vasos que están debajo y pegarlos en el adjetivo que corresponde. No olviden que clean significa limpio, clean, dirty, dirty, sucio. Aquí tenemos vasos limpios y vasos sucios. Si el vaso está limpio, lo pegamos aquí donde dice clean, limpio. Aquí está un ejemplo también, un vaso limpio. Acá está un vaso sucio. Dirty. Dirty significa sucio. Recortamos y pegamos en, de acuerdo a cómo corresponde. Task 4. With the help of your mom or dad, draw the face of the bear and trace the adjective that you choose. En la tarea 4. Con la ayuda de mamá o papá vamos a mirar los dibujos y vamos a dibujarle el rostro del oso. Luego vamos a trazar el adjetivo que escogieron. Supongamos que ustedes escogieron el adjetivo happy, feliz. Entonces voy a trazar solo la palabrita happy. Voy a trazar la palabra happy y entonces el rostro del oso será happy. Será feliz, ¿sí? Porque yo escogí esa palabrita, happy. ¿Ya? Eso es lo que me pide la tarea. Que dibuje el rostro y trace la palabra que yo escoja. Supongamos que yo escojo
la palabrita sad. Supongamos que escojo la palabra sad. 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 Triste. Si escojo la palabra sad, debo trazarla solo a la palabra sad y dibujo el rostro triste del osito, ¿sí? Eso es lo que nos pide la tarea 4. Solo van a trazar una palabrita, la que escogieron, happy o sad, no las dos. Task 5. With the help of your mom or dad, look at the pictures, cut the words below and paste them on the corresponding pictures. Color the pictures. Tarea 5. Con la ayuda de mamá o papá, vamos a mirar los dibujos. Vamos a recortar las palabras que están debajo y las vamos a pegar en el dibujo que corresponde. Luego dice pintar los dibujos. Aquí tengo, puedo observar objetos limpios y personas limpias, o también objetos sucios o personas sucias. Aquí debajito está la palabrita que ustedes deben recortar y deben pegar en ese cuadro. Por ejemplo, dice dirty, dirty, dirty significa sucio, clean, clean significa limpio. Por ejemplo, aquí esta niña, ¿cómo la observamos? La niña está sucia. Entonces, a esta palabrita dirty la debo recortar y pegar. Yo aquí les escribo, pero ustedes en casita deben recortar esa palabrita y pegarla. Dirty, sucio. Dirty, sucio. Ya, ¿aquí qué está haciendo el niño? El niño está limpiando el vidrio y está limpio el vidrio. Entonces, limpio digo clean. Clean. A esta palabrita clean la debo recortar y pegar. Clean. Clean, limpio. Clean, limpio. Clean, limpio. ¿Sí? Y así con todas las palabritas. That's all for this week.